Nyob zoo txhua txhua leej yom, nyob rau clip ntawm no kuv Coob Lim kuj muaj ua kaj tau los mus nrog peb tus nas ej Maiv Thoj tham me ntsis yom. Hais txog ntawm qhov hais tias hnub no yom peb ua ntej thaum peb yuav muaj nyiaj thiab peb tsis muaj ib qho nyiaj no li ne yom, peb yuav pib ntawd peb yuav tsum tau xav li cas ua ntej yom. Xws li nws yog ib qho kham tham los yog tias ib lo lus nug ntawm uas peb cov tib neeg txhua txhua leej hais tias yog tias yus tsis muaj nyiaj li yus ho yuav pib li cas thiab tsis tas li ntawd los yus yuav siv yus lub dag zog nyob hauv yus lub nrog pib li cas na yom. Hnub no nej yuav tau los mus ntsib nas ej Maiv Thoj tus ceem na yom, uas kuv yuav tau los nws tham rau qhov nws kuj ib tug qauv zoo. Yog nas ej thiab tsis tas li ntawd los nws kuj tsis nplees kuj tawj tus na yom, ua rau nws kuj hais kiag tias tib pem ib tug thiaj muaj nyiaj tau nyob rau ntawm peb cov Hmoob yom. Yog ntawd yog ib qho uas peb cov Hmoob muaj ib lo lus nug tias kuj xav nrog Maiv Thoj tham kiag tias yus yuav pib li cas na yom, yus yuav ua li cas thiab yus xav li cas yus thiaj pib tau cov lag luam saum no yom. Ces hnub no kuv Coob Lim kuj zoo siab yog coj nej los mus ntsib rau ej Maiv Thoj na yom. Nyob zoo ej. Ces kuj xws li nqe ib ntawm no kuv kuj xav nug koj me ntsis yom, ua ntej thaum koj yuav los mus xws li dhau los ua ib tug neeg nrov nrov no yom, koj ho kawm tas xab dab tsi thiab koj ho nyob rau qhov twg qhov twg rau qhov ib txhia peb txhia Hmoob kuj tsis tau paub qhov no yom. Hais txog kev kawm mas kuv yeej tsis muaj kev kawm na. Tiag tiag mas peb nyob rau sab Nyab Laj teb mas kuv kawm txog hoob xya xwb os. Ib nrab ntawm ces kuv so thaum kuv muaj lub nyuag 14 xyoos, yeej tsis kawm ntawv. Yeej tsis kawm ntawv li yom. Yog thiab qhov no kuj thwm tau tias koj yog ib tug uas kuj tsis muaj txoj kev kawm yom. Koj tsis muaj kev kawm tiag lawm, ib co Hmoob mas nws xav tias yog nws tsis muaj kev kawm ces nws ua tsis tau dab tsi no li os yom. Tab sis ua cas koj ho dhau los mus ua ib tug neeg thiaj tias muaj suab nrov npe nyob rau ntawm tav kam ua video thiab koj xav li cas ua ntej yom no yom? Qhov ntawm koj mas hais tiag tiag ces peb muab hais raws li qhov tseeb ntawm peb txoj kev ua neeg na yom. Nws tsis tau txhais tias yuav tsum koj kawm tiav koj thiaj li ua tau tej ko tej ko ces nyob ntawm yus txoj kev yus nyiam, yus nyiam seb yus txoj kev npau suav. Ces kuv hais rau nej tias thaum ub, thaum kuv txoj lag luam no thiab kuv txoj kev hu nkauj no kuv tiag tiag, kuv ces kuv yeej pib txoj kev ua hu nkauj ua ntej os. Vim thaum kuv yau ces kuv yeej nyiam tshaj plaws ces txoj kev ua las voos thiab hu nkauj. Ces thaum uas kuv tuaj txog tim no ces kuv thiaj, yus twb ua neeg laus lawm yus thiaj li paub hais tias yus ntshaw kev lag luam, tab sis ua ntej koj yuav ua tau lag luam mas koj yuav tsum muaj koob nrov npe ua ntej rau. Ces kuv yeej nug kuv tus kheej na, yus yeej paub tias yus tus kheej yus tsis muaj kev kawm siab, yus tsis muaj, yus tsis paub ub paub no na yom. Tab sis yam uas kuv ua tau los pab rau kuv tus kheej yog vim tias kuv yog tus neeg kuv yeej txawj hu nkauj vim kuv yeej nyiam thaum yau thiab txawj ua las voos ces kuv yuav xub muab qhov no pib ntawm kuv tus kheej ua ntej. Ua ntej yus yuav los mus ua lag ua luam yuav tsum muaj suab npe ua ntej kom neeg ntiaj teb paub yus rau mas koj thiaj li los ua tau. Ces kuv txoj hau kev uas kuv los muaj rau hnub no yog kuv pib txoj kev ntawm ua movie thiab ua nkauj ua las voos npe los txog hnub no. Ces neeg paub kuv ces thaum uas neeg ntiaj teb twb paub kuv tag paub kuv thoob ces kuv mam thiaj los ntsim nplees. Kuj zoo siab na yom, ces kuj xab dees tau lawm hais tias cov tsoom mloog sawv daws yom, peb kuj ntsia pom tseeb lawm hais tias txoj kev uas peb kawm tsis tag yom, peb kawm tsis tag nws tsis yog ib qho npa has ua rau peb txom nyem thiab peb yuav muaj xwj xiam tsis tau yom. Txhua txhua yam yog lawv lwm qhov yus nyiam thiab yus pom tau tias qhov yus ua ntawd tau dab tsi tiag yom. Txhais tau hais tias peb txhua txhua tus nyias muaj nyias ib lub peev xwm yom, nyias muaj nyias ib lub peev xwm ua li hais tsuas yog hnub no koj txawj muab koj lub peev xwm ntawd coj los siv. Xws li raws li xav keej mas Maiv kuj leej los ntawm qhov Maiv txoj kev nyiam, nyiam hu nkauj, txhais tau tias nws muaj peev xwm ntab kev hu nkauj thiab ntab los ua yeeb yam no xwb yom. Ces nws kuj pib qhov no los coj kom nws paub xub qom xam lej ua ib tug nas hoob muaj xwj xiam. Tab sis xav nug qhov ib qho tias kuj pom tau tias koj yog ib tug nas loob, yog nas loob uas muaj suab npe kuj hu nkauj zoo thiab uas los kuj muaj neeg paub coob, tab sis koj xav li cas yog koj ho los tsim ua ib tug brand rau koj tus kheej? Thaj thaj tib kuv paub hais tias kas tsim brand no nws tsis yog qhov yooj yim, nws nyuaj siv peev los kuj khoob khaab ntau, neeg feem coob los kuj li hais ua tsis tshua tau yom. Es koj xav li cas koj ho txiav txim siab los ua koj tus brand no? Qhov kuv txiav txim siab los ua brand no vim hais tias ua nas loob los ua li kuv twb tseem hais na, peb cov Hmoob ces tab laj me me xwb os, ces txawm koj yog tus nas loob uas koj nrov thoob qab ntuj peb cov Hmoob los yus yeej txom yim nyem yus nyob yus qhov qub xwb. Uas koj yuav ua tau ib zaj nkauj koj yuav nqis peev pes mwm coj los mus ua ib zaj nkauj. Thiab peb cov Hmoob ces peb twb tsis laib mus ngas zoo li lwm haiv neeg, koj nrov kiag ces koj tau mus ngas rau rau no thiab koj los qha koj li tus nqi ntawm koj tus kheej yuav yog pes xais na. Peb Hmoob ces txom txom nyem thiab ces tsis muaj ngas rau koj mus koom ub koom no, tsis muaj leej twg ntiav koj caw koj rau ub rau no na yom. Thiab peb tsuas tau ngas thaum lub caij tsiab peb caug xwb mas nws tsis tau txaus li qhov yus lub hom phiaj, kuv mas qhov kuv txiav txim siab los ua brand vim tias kuv lub hom phiaj nws tseem loj tshaj ntawd. Vim yus ntshaw lub neej muaj ntxiag nplua nuj, yus ntshaw tsheb zoo, yus ntshaw vaj tsev zoo, yus ntshaw kom yus tsev neeg tsis txhob ntshaw leej twg, kom yus nyiam yam twg yus tau yam ntawd, yus tsis xav kom yus, lub neej no yuav kom koj nplua nuj kiag mas tsis yooj yim os. Tab sis yog yus khwv kom yus noj txaus yus noj txaus no es tsis ntshaw leej twg, yus ntshaw yam twg tau yam ntawd mas yuav tsum yuav los ua thuj lab kis xwb thiaj li ua tau xwb. Vim tias peb txoj kev uas hu nkauj ua das las no ces peb cov Hmoob ces das las los ua li lawv thiaj tseem hais das las tuag tshaib xwb na. Ua nkauj ces tsuas tau kiag tib lub koob npe xwb na, txom nyem tsis txawv cov tsis yog das las, cov tsis das las los lawv twb tseem tsis poob, tsis mas los thwm mus ua nkauj mas lawv tseem tsis luaj twg. Peb cov hu nkauj no mas muaj qee zaum peb tseem kheev tag nrho peb lub neej coj mus ua ib txoj nkauj na. Ces qhov kuv txiav txim siab los mus ua lag luam no mas vim tias kuv lub hom phiaj kuv ntshaw ntau yam tshaj qhov uas ua nav loob na. Txoj kev ua nkauj ua nav loob rau kuv nws yog ib vuag thaum uas lub sij hawm yus nyiam nyiam thaum ntawd thiab nws kuj yog ib tug choj tuam rau kuv mus rau txoj kev uas vam meej xwb. Kuv muab txoj kev uas hu nkauj vim nws yog lub peev xwm ntawm kuv, es kuv txawj yam no xwb na yom, ces kuv thiaj pib yam uas kuv txawj, kuv muab qhov uas ua nav loob coj los ua tus choj tuam rau kuv mus rau txoj kev muaj yeej kom neeg paub kuv tso mas kuv mam li los ua lag ua luam. Thaum uas neeg paub yus thoob ntiaj teb ces koj ua yam twg los zoo li neeg ntiaj teb thiaj li pom. Thaum koj yog tus neeg nrov lawm, neeg paub koj coob lawm ces koj khos xab nas ib yam khoom los tsis muaj ib tug toob kas, yuav tsum muaj ib tug toob kas na, ces qhov uas koj nrov nws tseem ceeb tshaj os. Ces yog koj xav kom koj lub neej hloov pauv, koj xav kom koj ua yam twg los tau yam ntawd, ces yuav tsum yog ua rau loj online, yuav tsum yog koj nrov ua ntej tshaj plaws. Txhais tau tias peb yuav tsum muaj tuam toom nyob rau saum lub online, muaj neeg paub yus coob, muaj neeg tiv tam yus coob yom. Zaum no kuj pom tau tias koj kuj xam lej nyob rau ntawm koj tus brand no ua li hais kuj tau muag zoo, kuj ua rau koj lub neej hloov lawm. Tab sis xav nug ib lo ntxiv, xws li tias lub sij hawm thaum koj tsim brand los li no lawm koj puas muaj txoj kev ua li hais nyuaj siab los yog tias puas muaj qee yam koj tseem qhab qhais, koj tau keb qhais mas has es lub zoo koj thob xwm xwm yog lub sij hawm twg? Kuv ces hais txog cov khoom brand no mas yog ib yam uas tsis yooj yim kiag li na. Tsawg tsawg thiaj muaj ib leej uas koj thiaj ua tau nws mus tau. Ua cov khoom brand no mas koj zoo li nkaus li koj yog tus lub nra, txhua tus tuas thees ces yeej yog koj tag nrho na. Ces ua cov khoom brand mas kuv tsis tau mus kawm kas tab laj qhov twg ces hais txog qhov pob xub kas, kas tab laj qhia ua npaum no ib yam li tus cov khoom brand ces kuv tsis muaj na. Kuv tsis muaj tab sis kuv tsuas ua tau raws li qhov kuv txawj thiab kuv paub. Mas ua cov khoom brand mas ua ntej koj yuav phaj lim ia xeem qhab mas yuav tsum tham, yuav tsum ua txhua yam kom nws yog yog rau koj mam li phaj lim tau. Ces yus kuj muaj qee qee zaum uas yus nrog rau yus cov tuas thees kuj muaj tej qhov kev sib tu siab, kev sib cav sib ceg thiab os. Tab sis ua tus cov khoom brand no koj xav kom koj ua tau mus kom raws li koj lub siab xav mas koj yuav tsum ua tiag tiag, ua tiag tiag yus lam yog tus cov khoom brand xwb na. Yus mas tseem mag cov tuas thees cem yus tshaj li qhov lam lub npe tias yus tus loj tab sis yus lub nra tseem hnyav tshaj thiab yus tseem leb qhov tias sawv sab tshaj cov tuas thees no. Mas kas nplais los yus yeej tsis kas nplais npaum lawv tab sis zoo rau qhov tias yus yog tus tswv kiag ntawm brand ntawd ces yus coob coob tus tuas thees los ntawm yus ces yus thiaj tau ib leeg qhov me me xwb. Hais txog kas nplais mas yus yeej tseem tsis tau cuag cov tuas thees no. Mas ua cov khoom brand mas yuav tsum siab ntev siab loj siab dav siab dawb siab zoo mas koj thiaj ua tau. Yog tias koj ua vim nyiaj xwb es tsis ua vim rau txoj kev hlub mas yus ua tsis laib na, vim tias muaj ntau yam, muaj tej tug kuj txom nyem lawv kuj thov koj nqis lauj li ntawd na, mas yuav tsum ua rau ntawm yus lub, peb lus Nyab Laj tias yus lub tam thiab mas koj thiaj li ua tau thiab os. Txhais tau tias ua ntej yus yuav pees cov khoom brand no koj yuav tsum muaj qhov muaj mab tab cai tiag tiag yom, koj muaj txoj kev xav zoo, siab dawb siab zoo, ua li hais muaj txhua yam npa has li cas los yuav tsum tau ua siab ntev es maj mam keb khais kom qhov npa has no dhau mus yom. Tseem ceeb tshaj plaws txhais tau tias yus tus brand no yuav mus tau zoo koj tuaj mog nws yuav tsum zoo thiab puas yog? Yog xws mus tias yus tus brand ho tias ua tsis zoo koj xav tias mus puas loj los tsis loj? Mas kuv qhia rau nej tias yog koj xav kom koj muag ib brand, tsis hais txawm koj yog cov khoom brand los yog koj yog tuas thees na yom, yog koj xav kom koj brand koj muag tau mus zoo mas yog tseem ceeb tshaj plaws koj yuav tsum nrhiav tus xeem qhab uas nws das thiab tus xeem qhab uas yog koj yog tus tuas thees na. Koj xav kom koj muag tau kom koj lub neej hloov pauv, koj muag tau nyiaj mas koj yuav tsum nrhiav yam xeem qhab uas nws pom khoom zoo thiab tsis tag li ntawd los yam xeem qhab ntawd nws nrov na yom, nws nrov mas koj thiaj li mus tau. Yog koj yog ib tug cov khoom brand koj xav kom koj mus tau mas koj yuav tsum nrhiav cov xeem qhab uas nws siv zoo, kom cov neeg siv lawv nyiam tau tshaj li cov tsis nyiam na. Hais ib yam tias 10 tus mas yam xuab mas yuav tsum yog rau tus mus rau xya tus nyiam, cov tsis nyiam ces tsawg luaj cov nyiam. Mas koj li mus tau, tsis tau txhais tias tsum nrov xwb es tseem tsis zoo li tsum mus tau. Ua li kuv niaj hnub hais hauv live na yom, yog ib lub xab npum yog tias tsis zoo na, tsis hais nej tsis hais kuv, kuv coj los siv twb zaum xwb kuv pov tseg li, kuv tsis siv lawm. Tau kuv cov xeem qhab lawv yog siv tas li tas li ib lub hlis no kuv phaj li ib zaug pes kaum tawm txhiab kaum tawm txhiab, kuv cov xab npum kuv cov xeem qhab ces nej yeej pom hais tias yeej thauj ib tsheb ib tsheb ib tsheb li os, ces vim tias nws kuj zoo thiab cov neeg uas lawv siv lawv nyiam ces coob dua cov tsis nyiam ces thiaj li mus tau. Yog tias txawm koj nrov npaum cas los yog koj cov xeem qhab tsis zoo lawv siv kiag ib lwm xwb lawv tsis siv. Xab lus yooj yim khw peb tus xeem qhab yuav tsum zoo yom thiaj mus tau, yog tias tsis zoo ces nej los nej mus tsis tau yom. Txhais tau tias kuj yog ib qho pas xov kas zoo kawg nkaus. Tab sis nyob rau tam sim no yom koj ho muaj lub hom phiaj li cas lawm yom tom ntej, hais tias koj ho yuav tsim yam twg zoo zoo tuaj ntxiv los yog tias koj ho yuav dam nws li cas mus rau koj lub neej tom ntej ntxiv kom nws sawv zoo tshaj qub tuaj? Kuv lub hom phiaj mas deb heev tab sis hais ib los yuav tsis tag. Tiag tiag mas kuv yeej tseem xav tsim no tau yam xeem qhab rau tom ntej no, vim tias kuv lub hom phiaj tsis tau tiav, kuv tseem ua li tseem hais yus khwv tau muaj nyiaj yuav tau av yuav tau tsheb lawm tab sis tshuav tsev yeej tsis tau thiab. Ok, yog ces kuj li ntawd sawv daws kuj tau paub los ntawm xub no yog kuj pom tau tias txhua txhua yam thaum yus pib na yom los mus txog rau ntawm cuj thiaj tias nws kuj nws zoo nkauj uas sawv daws ntsia rau ntsej muag nws kuj yog ib qho thiaj tias pib li ntawd yus txoj kev nyiam yom, yus txiav txim siab thiab yus rau siab yus ua siab ntev thiab yom mas nws thiaj mus tau zoo yom. Yog li ntawd kuj sawv daws kuj tau yam zoo zoo no lawm hnub no lawm, yog ntawd kuj tseem thov web Maiv Thoj los mus hais lus muab dej siab me ntsis rau sawv daws tias cov tseem tab tom muab txoj kev npau suav tias yus xav nrov nyob rau saum lub online los yog tias yus xav yog ib tug neeg uas xav nqes kom tawj tus tau yom, thiab yog ib tug neeg uas muaj nyiaj tau, thov web los mus tham me ntsis rau lawv yom, muab dej siab rau sawv daws yom. Yog hais tias nej txhua leej txhua tus yog tus uas koj tseem txom txom nyem, koj tseem tsis tau nrov los yog koj tseem tsis tau muaj nyiaj los yog koj tseem tsis tau paub ua lag luam online, yog tseem ceeb tshaj plaws koj yuav tsum nug koj tus kheej hais tias koj keej yam twg, koj ua tau yam twg, ces koj pib qhov uas koj txawj ntawd mus xwb, koj txhob mus pib tej yam uas koj tsis txawj os. Yog koj tsis txawj ces ntim koj lub sij hawm xwb, nws yuav noj sij hawm ntev ntev rau koj. Koj tsum nug koj tus kheej tias koj txawj yam twg ces yus ua pib yam ntawd mus ua ntej. Tam sim no lub ntuj online no yog koj txawj yam twg ces koj xab dees tawm rau Facebook hauv TikTok. Tseem ceeb tshaj plaws ces koj keej yam twg ces koj ua yam ntawd rau TikTok hauv Face ces ua rau neeg ntiaj teb lawv pom yus li yus lub peev xwm ntawm yus tus kheej na, ces lawv nyiam yus. Thiab ib qhov tseem ceeb yog koj xav kom koj lub neej vam meej mas koj yuav tsum nug koj tus kheej seb koj puas tau txom nyem txaus. Yog koj tsis tau txom nyem txaus mas tej zaum koj yuav tsis siv zog na, koj yuav tsis xuj, koj yuav tsis rau siab os. Tab sis ua li ntawm kuv tau kuv lub neej hloov pauv, kuv qhia rau nej tias cov neeg uas ua lag luam los yog ua ib puas tsav yam koj lub neej hloov pauv tsawg tsawg li os. Vim tias cov neeg txom nyem ti txha nkaus uas yus ntsib txoj kev quaj ntsuag, txoj kev txom nyem nyiaj txiag theeb sab ntsuj plig, yus thiaj li xuj. Yus xav tias yus ua neej nyob mus ces tseem txom nyem npaum no ces xum tuag zoo dua na. Kuv yuav tsum tau xuj mus, yog hnub uas kuv pom tau tias kuv ua tsis tau lawm kuv mam thiaj li ua ib siab. Ces yog koj tsum hais tiag tiag yog koj xav kom koj lub neej hloov pauv mas koj yuav tsum xuj, tsis txhob ntshai poob peev, tsis txhob ntshai lwm tus thuam, thiab tseem ceeb tshaj plaws yuav tsum khov kho leej twg thuam los lawv thuam lawv, yus kuj, peb yog neeg nyob leej twg muaj siab muaj ntsws ib yam, lawv thuam yus txawj npau txawj cem rov qab ntag, tab sis lawv cem tag los thov kom yus khov kho, yus tsis txhob qaug rau lawv tej lus, tsis txhob hais tias lawv cem cem kuv ces kav liam kuv tsis ua. Yog koj ua no ces koj tsis muaj hnub yuav hloov pauv tau koj lub neej, vim tias lawv tej ib nyuag cem xwb koj sib tsum koj tsis kam ua lawm. Kuv yog tus tib neeg nej yeej pom tias kuv phem phem os, leej twg cem kuv kuv cem tsis txuag rov qab, tab sis kuv yog tus tib neeg lawv haj yam cem kuv ces lawv lo lus ntawd haj yam yog ib lo lus uas los chob kuv lub siab, nws yog ib lo lus uas ua rau hais ncaj ncaj tias zoo li ib tug choj tuam rau kuv mus rau txoj kev muaj yeej, vim tias nws thuam kuv ces kuv haj yam npau taws, thaum kuv npau taws tuaj tsis tas npau taws es kuv tsum lawm, kuv haj yam npau taws ces kuv haj yam rov qab siv zog kom nws muaj hnub twg txaj muag kuv. Yog koj yog tus tib neeg koj xav kom koj lub neej hloov pauv, leej twg thuam los koj txhob qaug zog, lawv haj yam thuam haj yam siv zog, lawv thuam koj qhov twg hnyav tshaj rau siab rau qhov ntawd ntag, muaj hnub twg koj lub neej hloov pauv xwb xwb li na. Xub nco tiag tiag, xub nco tiag tiag. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau ntau yom rau Web Maiv yom uas kuj tau muab lub sij hawm los mus tham yam zoo zoo qhia rau peb Hmoob sawv daws tau kawm rau hnub no yom. Yog li ntawd kuj los ntsib sawv daws li no yom, ua tsaug rau Web Maiv ntau ntau yom.